Seperti biasa ya, kita belajar sambil bermain. Bermain sambil belajar. Oke teman-teman, kembali lagi bareng kita di channel Cerita Mainan teman-teman. Hari ini kita akan membongkar truk-truk ini teman-teman. Lihat. Wow. Banyak sekali ya mainannya. Wow. Truk-truk ini mengangkut tanah teman-teman. Kira-kira ada mainannya gak ya? Oke teman-teman, langsung aja kita bersihkan yuk. Wow, lihat teman-teman, ada putih-putih. Kira-kira apa ya ini teman-teman? Widih, lihat teman-teman, ini taksi teman-teman. Keren ya, berwarna kuning. Kita simpan di sini teman-teman. Lanjut lagi. Lihat. Widih, kuning-kuning lagi teman-teman. Kira-kira apa ya? Wow, lihat teman-teman. Ini bus sekolah. Widih, mantul teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Lihat, wow, berwarna biru teman-teman. Kira-kira apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil box teman-teman. Widih, mantul. Lanjut lagi teman-teman. Kira-kira masih ada gak ya? Wow, lihat teman-teman. Ada kuning-kuning. Kira-kira apa ya? Kita tarik. Lihat teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ekskavator teman-teman. Wow, keren ya. Lanjut lagi teman-teman. Siapa tahu masih ada. Lihat, ada merah-merah teman-teman. Sudah kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil Pertamina teman-teman. Wow. Lihat, sudah dapat 4 sampai 5 mainan teman-teman. Lanjut lagi. Kita singkirkan tanah ini teman-teman. Lihat. Kira-kira ini apa ya? Wow, lihat teman-teman. Ini mobil mixer teman-teman. Berwarna kuning. Wih, masih banyak ya teman-teman nampaknya. Lihat, ada lagi ya teman-teman, berwarna merah. Lihat teman-teman, ini mobil penggilas teman-teman. Keren ya. Lanjut lagi teman-teman. Lihat. Lihat teman-teman. Ternyata ini mobil Pertamina lagi, teman-teman. Kita simpan di sini. Wow, mantul ya, teman-teman. Kita gali lagi, teman-teman. Siapa tahu masih ada. Widih, lihat teman-teman. Ternyata masih ada. Lihat, ini mobil dump truck, teman-teman. Wow, mantul ya. Lanjut lagi teman-teman. Kira-kira masih ada gak ya? Wih, lihat teman-teman, berwarna kuning. Kira-kira apa ya? Eng-ing-ong, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil penggilas lagi teman-teman. Lihat. Widih, mantul ya. Apakah masih ada teman-teman? Kita coba bersihkan truknya. Wah, ternyata sudah habis teman-teman mainannya. Kita simpan di sini truknya. Sambil kita bersihkan. Mantul teman-teman. Truknya sudah bersih. Wah, terbawa arus teman-teman. Kita simpan di sini aja. Oke teman-teman, lanjut lagi ke truk yang berwarna putih. Lihat. Apakah ada mainan teman-teman? Widih, lihat teman-teman, ada kuning-kuning. Kira-kira apa ya?
Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini ekskavator teman-teman. Widih, mantul. Lanjut lagi teman-teman. Lihat, warna kuning lagi. Kira-kira apa ya? Lihat teman-teman. Ternyata ini mobil mixer lagi teman-teman. Cuma ini agak besar ya. Keren, mantul teman-teman. Lanjut lagi teman-teman. Kita keluarkan dulu teman-teman tanahnya. Lihat. Wih, ada yang putih-putih teman-teman. Kira-kira apa ya? Kita langsung aja kita tarik teman-teman. Lihat. Kita bersihkan. Wadidaw teman-teman. Wah, putus teman-teman. Apalah, kita simpan aja di sini teman-teman. Lihat teman-teman. Ada hijau-hijau. Kira-kira apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil Pertamina teman-teman. Berwarna biru dan hijau. Keren ya. Lihat teman-teman. Kita sudah banyak menemukan mainan teman-teman. Lanjut lagi. Kita lihat teman-teman. Hitam-hitam. Lihat. Ternyata ini gerbong kereta teman-teman. Agak kotor ya, kita bersihkan lagi. Sudah bersih teman-teman. Kita simpan di sini. Widih, mantul ya. Lanjut lagi teman-teman. Siapa tahu masih ada. Ih, lihat teman-teman, bisa dibuka baknya. Kita keluarkan tanahnya dari belakang. Keren ya, lihat teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ada yang kuning-kuning. Kira-kira apa ya? Lihat teman-teman. Ternyata ini bis kecil Lani teman-teman. Ada nomornya juga, nomor 02. Wadidaw, mantul ya teman-teman. Lihat. Kita keluarkan lagi teman-teman tanahnya. Aduk teman-teman. Siapa tahu masih ada ya teman-teman mainannya. Lihat teman-teman, ternyata masih ada. Kira-kira ini mobil apa ya? Lihat teman-teman, ternyata ini bus kecil Tayo teman-teman. Lihat, berwarna biru ya, keren, mantul. Lihat teman-teman, kan kakak jadi kotor. Kita bersihkan dulu teman-teman. Nah, sudah bersih. Sekarang kita bersihkan truk yang ini teman-teman. Nampaknya sudah tidak ada mainannya lagi. Kita langsung bersihkan. Lihat teman-teman. Lihat, truknya sudah bersih teman-teman. Kita simpan di sini. Lanjut ke truk yang ini teman-teman. Truk yang terakhir. Lihat teman-teman. Widih, ada putih-putih dan kuning teman-teman. Kira-kira apa ya? Lihat teman-teman. Ternyata ini pesawat terbang teman-teman. Berwarna kuning. Lanjut lagi teman-teman. Lihat, ada merah-merah. Wow, panjang ya. Kira-kira mobil apa teman-teman? Kita bersihkan. Lihat teman-teman. Ternyata ini mobil kontainer teman-teman. Wow, panjang sekali ya. Lanjut lagi teman-teman. Kita singkirkan dulu tanahnya. Wow, ini juga panjang teman-teman. Kira-kira apa ya? Coba tebak teman-teman, ini apa? Lihat, ternyata ini gerbong kereta teman-teman. Widih, mantul ya teman-teman. Panjang sekali. Lanjut lagi teman-teman. Lihat. Merah-merah teman-teman. Kira-kira apa? Eng ing ong. Lihat teman-teman. Ternyata ini damkar teman-teman.
Keren ya, berwarna merah. Lihat. Kira-kira masih ada gak ya teman-teman mainannya? Kita buang dulu teman-teman tanahnya. Buang teman-teman. Wah, nampaknya sudah habis teman-teman. Lanjut aja kita bersihkan dulu mainannya teman-teman. Oke. Bersihkan. Kotor sekali ya. Nah, lihat teman-teman, truknya sudah bersih. Kita simpan di sebelah truk yang ini teman-teman. Wah, kok truknya tinggal 2 ya teman-teman? Yang satunya kemana ya? Ah, gak apalah. Kita lanjut aja ke mainan yang ini teman-teman. Kira-kira kita sudah dapat berapa mainan teman-teman? Oke teman-teman, seperti biasa ya, kita belajar sambil bermain. Bermain sambil belajar. Oke teman-teman, langsung aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sama yang ini teman-teman, yang tadi copot. Mana ya? Kok gak ada teman-teman? Nah, gak apalah. 10, 11, jadi 11, 12 teman-teman. Nah, ini yang ini teman-teman, gak usah dihitung. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 teman-teman, 20, 21, 22 teman-teman. Wow, banyak sekali ya teman-teman mainan yang telah kita bersihkan dan telah kita bongkar dari truk tersebut teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya. See you the next video.